Vládko tam je. Milujeme Vládka. Vládko zomriel. Dáme si dance. Já mu to pak postu na face jako na stěnu. Vidíš ten biceps? Vidíš ten biceps? Já mu to potom postu na stěnu, ne? Čo? Mu to potom postu na stěnu. Než to ho označ. Tak jo. Vládko jako On kurva. tam sa niekto zdačí, že si strach. Počkaj, on ešte je na tom, ja neviem, jak to na to vidí. Taky ne, ale tam půjde. Taký Vlado Púro. No, jak tak. Jdem do Vladka zase, Čo ne? sa mene Púrka? Čo? Jdem do Vladka zase, ne? Vlado je krásný. Se na tebe kouká, vole, no tady, jdem do Vladka, ne do Vladka, no. Vladko. Vladk. Nech ti nejebe. Vladková Marta má milenku. Poď vybehneme. Fake, on vybehne. Teraz strachuje, to nevie čo robiť. Nevie čo robiť. Strach. Jedu sem. Veď sa nevie čo robiť. Nie, ty koko, zas tam nabehneš, zabije ťa. Ty si chuj, ale uvedomuješ si to. Teraz počkaj, mám. No poď, no natiahni ma. Stojím, koko. No poď, no. Dobre, odjebali sme. Vidíš, psychicky je v piči, že nájdeme. Som si dal fire drive, ale je v piči. Poď sem za mnou. Čo nechápe, čo sa deje. Počkaj, Zajebím mu poď gula. zabijem mu Veta, rýchlo. Poď. Však idem, ne? A Vlad... Ktorý sa už je v piči, nevie, čo sa deje. A Vladko nemá gule. Ani gule nemá. Si zabil, starý. Dobrá. Mal by dostať ale na instant pičovinu. Chodím. Tak, to sa mi to páči. Posiel nám nejakú kovovač, jak sa volá tá piča. Kurva, samý absorb, ale to co je za klasu, to Tak absorb. to. No, tady máš sakret. Ale že to je skille. Tady tě vyžiluju trošku. Ďaká tebe žijem. Já mu dám repre. Poď sa na Je ten 70 perfect. sekúnd. Divine him. Dávaj. Já nevidím. A teraz ho dojebo psychicky. Tak jedna to. Keď ho nevidíš. Repre. Dobře, Má silence. to je jedno, že Vlad je mrtvý. Vládko zomrel. Já jsem hrál Vládko chute. zomrel, Exorcist jsem dal za 4,5 tisíce. Co mi smát? Ty Vládko zomrel, ty si jebnutý. Já tě vyživuju Počkaj, ja si radši. ešte dám posvetník Icy Veins. Ja som pánek. Nestýlni mi to. Koko derenta, teraz si v piči. Toto si pojebal, starý. Poď, budujeme ho stavkou. Počkej, já jsem to kopí, čo ti drbe. LOL. A počkaj, on ešte les? Nie. Tak čakaj. Vidíš, čo si zrobil? Toto si pojebal, Power Infusion. To vystýlujeme. Power Infusion. Áno. Počkej, já rozjebu tímto zatím, ne? Poď silence. Nie, zabij to Dispeluje koko, zabij mu matku. Ja musím utiecť. Áno, a dám si môj posvetný iceblock na Púrka. Kurko. Ako tady doma mi 40 milionů gigabajtů. To zjebat to Budeš vlád. tam kísť. A tady nechci točit do večera, vole. No, to je poveduje. Poď sem, starý, poď sem. Utiekaj, jedna tu, more, kokot. Dostal si piču, tu máš druhú piču. A teraz silence dostaneš, ďalšiu piču. Zabij ho. Ako jeden pičak, skurvený. Mne by si to mohol dispelovať, ako už nevadí, no. A čo zajeb, Nemusíš kurva. dispelovať nič. Zabij ho. Zabij ho. Zabij. Ja neviem zabíjať, ja mám rada, neviem. Promiň.